Gooden Morjen aula. Sea jesäajent hia aul bloos fa junt hia trafen un bejreessen un Gott lowen un priesen derch daut Jesank. Aul een groota Säajen. Oba goot junt hia wada to trafen vondoag. Even though eena es een bät nervous, oba ekj weet daut jie sent nich komen to horchen waut ekj to sajen hab, oba waut Gott fa ons haft vondoag. Soo. Ekj docht äwa eene Tiet, aus ekj daut sach, daut mien Nomen opp de List wia, fa de Bootschoft to brinjen, waut ekj wudd doa von räden. Un ekj läs dan Gott sien Wuat un dan späakj ekj daut dit bloos aula to mie, waut mie fält. Un ekj läs dan un ekj kjeem opp disen Thema un daut wia wieetvoll fa mie. Un dan späakj ekj daut bleef doa fa mie, un dan docht ekj soo, veleicht wia daut noch fa mea. Un ekj bäd doaräwa, Gott sull mie daut aum Hoat lajen, waut ekj hia durf räden un von waut, un daut bleef doa. Daut hee wull hia waut sajen to ons. Un ekj docht mau, daut wie sent noch goanich wiet wajch von Wienachten, noch mau een Moonat doa verbie, aus wie daut celebraten deeden, daut Jesus Christus hia opp de Ieed kjeem aus een Kjint. Un hee woss uk opp un hee lieed dän Wajch derch sea feine Lieren un Jlikjnissen un soo. Oba wie weeten daut uk, de Fient, dee jleicht daut nich. Un de Menschen, dee jleichten daut Licht nich, waut see sagen von am. Soo, hee wort jekjriezicht, waut aul aula em Plon wia. Aulsoo, hee wist goot, waut hee hia, waut siene Oabeit hia wia. Oba eemol hee storf un hee es doa nich jebläwen, hee es oppjestonen. Jesus Christus es wada em Himmel. Un de Städ reed to moaken, daut wie uk kjennen aula doahan komen, wua hee es. Un oba hee haft hia eene Oabeit fa ons to doonen. In the meantime, sent wie siene Oabeida hia. Un wie weeten daut hee woat trigjkomen. Hee woat plötzlich trigjkomen fa de gaunze Kjoakj, daut doa von rät, von de rapture happens, ooda eena fa dän aundren. Opp eemol, you know, wie sent vondoag, haft ons dän Dach jejäft, wan wie daut hieren un hia noch sent. Vondoag läwen wie, wie weeten nich, aus wie morjen noch woaren de Jeläajenheit kjrieen. Äwa dän Wajch docht ekj soo, wudd ekj jlikj dit Jlikjnis ut Lukas Kapitel 12, väle Jlikjnissen, dee Jesus vetald to dee Tiet, aus hee siene Jinja lieed, uk de Menschen. Hab ekj eenjemol soo jedocht, hee haft väl, wua daut sea kloa, krakjt soo sajcht, un eenjemol aus een Jlikjnis jesajcht, un dan saul eena met denkjen, fa soone Tiet, aus hee dan wia, aus daut dan wia, aus hee hia opp Ieed wia, soo aus de Kjasten un aules dan worden utjefieet, haft hee väl Jlikjnissen jebrukt. Wäajens wie weeten daut hee rät von de Kjoakj, daut es siene Brut, un hee haud väl een Jlikjnis doavon, un uk een Kjnajcht, waut een Kjnajcht aunvetrut es, un aus dee tru es, un soone Jlikjnissen. Aulmol, un en mie, nu kjeem dit Jlikjnis, bloos eemol waut hee hia sajcht, en Lukas Kapitel 12, von 53 un wieda. Jo, Lukas Kapitel 12, 35, jo, wua wie aunfangen. Waut hee hia sajcht, daut to ons vondoag, daut säd hee dan aul to de Jinja, un daut es aul een poa dusent Joa trigj. Ekj jleew, daut rät vondoag to ons uk noch sea kloa, wua wie doa reed sent, wäajens wie weeten daut, you know, wie weeten daut hee woat trigjkomen. Un noch nich daut soo, waut hee woat soo wada jebuaren woaren, aus hee daut ieeschte Mol hia deed aus een Kjint. Hee woat trigjkomen, soo aus daut aules, soo aus daut en Openboarunk von schriewen, daut hee haft de aule Macht äwa aules. Gott haft am de gaunze Macht jejäft äwa aules. Un wie derwen hia nu bloos reed sennen, soo de Äwaschreft, daut es reed sennen, wan Christus kjemt. Un soo, wie woaren doa mol seenen, waut daut sajcht, oba mucht noch ea daut noch een kortet Jebäd gonen, dan go wie wieda. Himmlischa Voda, wie komen noch ver dien heiljet Aunjesecht, ver dien Troon en diene Jnod, Herr, waut du fa ons hast. Wie lowen un priesen die. Du best de aulweetenda, aulmajchtja Gott, dee daut aules erschaufen haft, de Himmels, de Ieed, waut emma doa es, Herr, daut hast du aula erschaufen. Un du hast ons erschaufen un du jefst ons uk Läwen, daut wie läwen vondoag. Oba Herr, halp ons, daut wie muchten fa die läwen, wuatoo du ons hia hast opp de Ieed jebrocht un ons hia aunjestalt, Herr. Mucht wie daut nich fa ons doonen, mucht wie nich ons selfst lowen un priesen, mucht wie die ieren un lowen un priesen, die auleen jehieet de Ea. Jesus Christus, muchst du ons dän Heiljen Jeist schenkjen, vondoag un fellen ons uk gaunz met dän Heiljen Jeist, daut wie met dien Jeist hia räden un daut uk hieren, waut du to ons sajen deist, Herr. Mucht dien Wuat nich ladich trigjkomen, waut emma hia vondoag jerät woat, derch disen Dach uk soo wieda, muchst du ons bloos stoakjen un Krauft un Fräd, waut bloos du jäwen kaust, muchst du hia met ons sennen. Waut du uk best, Herr, wie danken die doafäa, waut du fa ons hast un fa dien Wuat. Dit bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Jo, wan jie de Bibel met han, läst well ekj met, wiels ekj sie een fälahafta Mensch, ekj doo foaken, mien Vestaunt, daut denkjt eene Wajch un ekj räd daut eenjemol veleicht nich rajcht, wan ekj eene Schreftstäd aunjäw, oba Lukas Kapitel 12, Varsch 35, wie woaren de ieeschte fief Varsch läsen, dan woa wie met äwa kjikjen, waut daut dan sajcht. Hee fangt aun, soo steit, dit sent Jesus siene Wieed, waut hee doa hia haft loten oppschriewen, daut es Gott sien Wuat. Hee sajcht: "Siet jekjleet un reed, lot june Laumpen brennen, soo aus Mana, dee doano luren, daut äa Herr von de Kjast komen saul. Daut wan hee kjemt un aunklopt, am kjennen faust de Däa opmoaken. Daut woat fa de Deena goot sennen, dee de Herr reed traft, un wan hee kjemt. Ekj saj junt de Woarheit, dan woat hee sikj daut Schalduak ombinjen un am aum Desch schekjen, un dan woat hee am bedeenen. Daut woat fa de Deena goot sennen, wan de Herr am reed traft, soogoa wan hee medden en de Nacht ooda Klock 3 zemorjes kjemt. Oba dit mott jie weeten: Wan een Huswieet jewist haud, to woone Klockentiet de Reiba komen wudd, wudd hee jewoakt han un nich loten en sien Hus nenbräakjen. Jie sellen uk reed sennen, wiels de Menschensän, dee kjemt en eene Tiet, wan jie nich doamet räakjnen." Soo, dit es een Jlikjnis, wua Jesus, ekj jleew, mol von räd, es, wiels de Kjast to dee Tiet wort daut aundasch jedonen aus wie daut nu han. Un uk wan een Kjnajcht haud aunjenomen, hee wull en een aundret Launt schekjen, wie sent bekaunt met soone Schreftstalen, oba eemol hia, hia sajcht hee daut, jo, trigj, wan, aus Jesus hia wia, hee es en dän Himmel jefoaren, äwen met sienen Heiljen Jeist es hee hia jewast. Oba hee haft ons hia aunjestalt aus Kjnajchts un Deena, to oabeiden, daut Evangelium wieda to brinjen un tru to sennen fa daut, waut ons oppjejäft es. Daut, wie weeten, daut wie han nich äwa reine Oabeiten, wie han veschiedne Oabeiten, oba aus wie tru sent, ekj weet nich, aus wie ons han jehaut, wan wie een Oabeida aunjenomen han un wie kjanen dän nich soo rajcht, opp eemol, wie oabeiden met dän toop un wie woaren daut aun. Daut es sea tru. Un wan hee dän waut sajcht, dee es tru un dee deit daut, krakjt daut, waut hee saul, daut, dan vetruen wie dän mea un mea. Un daut es, hee sajcht dan, waut en, woaren wie hia noch läsen, dan woat dän aules jejäft, like eena trut dän met aules, oba krakjt äwa eenen aundren Wajch, wan hee daut äwa boolt, hia es irjentwaut nich rajcht, un hee kaun nich gaunz truen, dan es et sea schwoa, soo daut met to oabeiden. Un dit es oba väl jrata. Gott, dee weet uk goot onse Jedanken. Hee es väl, väl jrata aus wie, wan wie een Oabeida han. Hee haft, jo, hee weet, haft ons jemoakt un onse Jedanken, aules weet hee krakjt. Oba eemol, hee brukt dit Jlikjnis brukt hee hia. Siet jekjleet un reed un lot june Laumpen brennen. Soo, wan daut hia siet jekjleet, opp Enjlisch sajcht daut, "Be dressed and be ready for service." Wie sellen reed sennen un nich daut veschluren, wäajen de Herr, dee kjemt irjent Tiet wada trigj. Opp Städen en Enjlisch wudd daut sajen, "Gird up your loins and be ready." Un docht ekj soo, to dise Tiet, aus wie wudden veleicht von räden kjennen, wie wudden kjennen sajen, wie wellen reed sennen, wie wellen onse Mejwen oppschuwen un reed sennen, met daut Evangelium aunjetrocken un deenen am un daut schienen loten, waut daut to seenen es, wäa en ons Läwen deit, fa wäm wie läwen. Daut woat, ekj jleew, ekj wudd daut hia räden von de Laumpen brennen loten, daut be a light, een Licht sennen fa Christus. Un wie weeten daut, wan daut rät von de Laumpen brennen loten, wan wie doff woaren, wie rannen ut Eelj, daut de Heilje Jeist, daut es een Symbol von de Eelj en de Laumpen, waut wie jefelt sent met dän Heiljen Jeist, un wie loten daut schienen, un kloa schienen. Un wie weeten daut, aus de Tiet nu dreit, daut sitt nich sea Dach en de Welt, you know, soo daut dreien deit met väle Dinja. Wie weeten daut Gott es en Kontroll. Jesus, dee oabeit un dee trakjt Menschen to sikj, oba em Grooten un Gaunzen sent wie väl Schwierichkjeiten. Daut es diesta. Un ekj jleew, wie haben bloos eefach, Wie haben bloos eene sea feine Jeläajenheit, soo daut reed to sennen, daut Evangelium un onse Laumpen brennen loten un mootich, you know, daut wiesen, soo aus wie läwen uk, woo wie kjennen daut metdeelen un fa am, waut wie tru sent en daut, waut de Herr ons jejäft haft. Wan hee sajcht hia, soo aus Mana, dee doano luren, daut äa Herr von de Kjast komen saul, daut wan hee kjemt un aunklopt, see am fuaz kjennen de Däa opmoaken un nich derwen Angst haben, oh, nu es dee waut hia, waut woat dee sajen, waut wie jedonen haben, waut wie kjennen fuaz opmoaken. Un dan sajcht et, daut woat fa de Deena goot sennen, dee de Herr reed traft. See, nu es et, wan wie hia aun de Oabeit sent un wie doonen daut, waut hee ons oppjelajcht haft, daut kaun sennen, onse Famielje opptotrakjen, you know, en Deenst doonen en de Kjoakj, tru sennen en de Jemeent, en de Rejierunk, waut emma, de Deenst, waut ons es oppjejäft worden, aus wie tru sent un reed sent, daut wan de Dach kjemt, dee de Herr reed traft, wan hee kjemt, ekj saj junt de Woarheit, un dan woat hee sikj daut Schaltjoak ombinjen un am aum Desch schekjen. Un dan woat hee am bedeenen. Soo dit, ekj kaun nich aundasch vestonen, aus dit rät hia von, wan hee woat de Kjoakj von de Entrikjunk, wan dee Deena woat trafen, jieda eena, wäa am haft aunjenomen un fa am jeläft, wan hee sien Kjint es, soo daut sien Deena, dee woat hee, woat Jesus sikj daut Schaltjoak ombinjen un dee schekjen, sellen sikj dolsaten un hee woat an bedeenen. Wan daut es soo, nu, hee haft ons hia opp Ieed eene Oabeit jejäft un wie haben fa am jeschauft. Un wan hee woat komen, wie woaren daut soo goot haben, like, dan woa wie seenen opp ieescht, wäa hee es un woo goot hee es, wan Gott es Leew, daut weet wie gaunz nau, wiels wie wieren aula jetrant von Gott. Von dan, von Adam un Eva aun, funk daut aun. Un ons fäld een Rada, doa sent väle Joaren verbie jegonen un doa, un daut wia aul jeprofezeit, daut Gott sien Sän wudd jebuaren woaren opp de Ieed, un aus een Rada fa ons, dän Wajch opptomoaken, daut wie wada kunnen no Gott komen. Un soo, un daut es aula passieet. Un daut näakjste es, wan wie am woaren bejäajnen, un daut, ekj saul sajen, daut kaun sennen, daut eena ooda de aundra, dee woat daut, wäa weet, vondoag veleicht dise Wäakj, dit Joa, ekj hab uk noch aun jedocht, waut onse New Year Resolutions wudden sennen. Eenjemol woaren dee jemoakt, ekj hab nich daut met soo waut mie waut väajenomen, oba doch, un dan nemt sikj väa, ekj wensch, ekj kunn dit Joa wausen, noda no Gott, sien Wellen, waut sien Wellen krakjt es von am un wausen. Un emma wada, emma noda no am komen. Daut wia mien Wensch fa dit Joa. Oba ekj mucht toonämen en daut. Un, you know, ekj weet nich, waut june Väanämens sent, oba mien Wensch un Jebäd wudd sennen, wan wie de Enstalunk hauden, wie wullen emma noda komen no am, wie weeten nich, aus dit daut Joa, wua wie am woaren face to face seenen, wua hee woat sajen, gooda Kjnajcht, du wieescht tru en daut, waut ekj die haud oppjelajcht. Un ooda aus daut opp eemol dit Joa, waut hee woat dee ons aula toojlikj, dee wie noch läwen, met dee waut aul jestorwen sent, dee woaren ieescht oppstonen, soo aus daut en 1. Tessalonicha 4, 16 un wieda schriewen deit. Oba aulemol reed sennen. Bloos daut, like, kjenn wie nich veschluaren, daut wie soo denkjen, wie woaren hia noch wieda, doa noch waut von hieren, oba aulemol, daut es dit, waut hee dit hia von räden deit, jekjleet un de Laumpen brennen loten un reed sennen, like, daut es bloos fa vondoag rät daut to mie aulemol un mie feel ekj soo, ekj woa daut hia metdeelen un ekj hop, jie schieet daut aun, waut Gott sajcht, waut wie doonen, bloos Fräd un reed sennen, wan hee kjemt fa ons. Wie haben daut latste Wäakj noch wada jeseenen, Menschen, waut wie kjanen, dee sent hia nich, dee sent begroft, dee sent, wan dee am haben aunjenomen, dee sent bie Gott. Soo, hia sajcht et, woat fa dee Deena goot sennen, dee de Herr reed traft, soogoa wan hee medden enne Nacht ooda Klock 3 zemorjes kjemt, soo daut jeft ons wada nich eene Klockentiet un nich eene Tiet, wua wie kjennen sajen, well, ekj jleew, dee es noch nich dicht bie, ekj kaun noch dit un daut, ekj well mol fa mie selfst läwen un loten scheen gonen un soo. Wäajen dit deit ons hia woarnen, wie weeten de Tiet nich. Daut kaun plötzlich, irjent Tiet kaun hee komen. Un dan sajcht, woarnt hee oba noch, äwa disen Wajch uk noch, oba dit mott jie weeten, wan een Huswieet jewist haud, to woone Klockentiet de Reiba komen wudd, wudd hee jewoakt haben un nich loten en sien Hus nenbräakjen. Un jie sellen uk reed sennen, wiels de Menschensän kjemt en eene Tiet, wan jie nich doamet räakjnen. Un ekj jleew, väle Mol es daut soo, like, Oba wie wudden, wan wie daut wisten, dee wudden een Enbräakja komen, ekj jleew nich, daut wie wudden ons äwa de Sied brinjen un loten dän daut doonen, daut wan wie kunnen, wie wudden doa reed sennen un woaken doaräwa, oba wie weeten daut nich. De Räwa, dee kjemt fa eene Tiet, wan wie doa nich met räakjnen. Like, wie haben noch, ekj hab soont beläft, nich? Un ekj hop, wie derwen daut nich, oba eemol, dan sitt daut, daut fa, daut woat nenjebroaken un plötzlich es dee doa un aus daut dan es, waut daut Jlikjnis brucken, waut eenem daut saul denkjen moaken, woo plötzlich daut kaun sennen. Un uk krakjt soo jlikj daut met väle, väle Menschen, eena weet daut, dee stonen jesunt opp, foaren to Oabeit, veleicht aul opp dän Wajch no Oabeit, bie een Accident un schlonen doa doot, ooda sent, you know, irjentwaut daut sea hastich, sea changen, plötzlich. Un wan see nu oba nich sent reed jewast, wan wie nich reed sent, wan wie dee Jeläajenheit haben, un wie denkjen soo, wie wellen noch, wie wellen noch, ekj kaun mie noch nich hanjäwen, ekj well noch, ekj jäw mie nich auf met Gott sien Wuat. You know, daut es eene sea jefäadelje Wäaj. Dit es aum Läwen un Doot. Wie haben rein gaunz bloos eemol eene Chance, hia derch to gonen, derch dit korte Läwen en aule Eewichkjeit. En aule Eewichkjeit, dit korte Läwen, dit Chance jeft Gott ons. Dee trakjt ons, well jie no mie, ekj well junt jieren eewjet Läwen jäwen, junt wauschen, un daut Bloot, waut Jesus Christus aum Kjriez deed, met daut wauschen, un junt daut eewje Läwen jäwen, waut jie daut weeten kjennen, daut jie mien Kjint sent, sajcht hee opp mea Städen en Johanes, wie woaren noch mea Kapitels doavon läsen. Un wan wie daut äwa aule aufschluaren doonen un see denkjen, ekj läw fa mie selfst, ekj woa ieescht mol waut toop schaufen, ekj well daut aundre noch aula, you know, daut deit noch nich ons de Tiet jäwen, waut wie weeten, woo väl Tiet wie haben, ons reed to moaken. Un wan wie daut nich haben, un opp eemol plötzlich hee hia es, goot fa dän, wäa doa reed es, sea goot fa dän, oba schrakjlich, wäa nich reed es. Soo, wie haben de beid Sieden, wie weeten daut, doa sent rein gaunz bloos twee Wäaj, de Fient, dee well daut soo jieren haben, daut daut nich saul schaufen, waut eena daut jleewen deit, waut Gott fa eenem jedonen haft. Hee wia uk em Himmel, hee es uk een Jemoakta von Gott, oba hee wia stolt un wort rutjestat em Himmel. Un hee haft nich de Jeläajenheit trigj to komen no Gott, un daut well hee ons uk nich jäwen, daut wie kjennen doa hankomen. Soo, hee deit ons, hee kaun ons goanich en Hal nenrieten, wiels wie sent von dan aus Adam un Eva, aus de Sind kjeem opp ons. Soo, wie sent, wan wie oppwaussen, wie sent Sinda. Onse Natua, ekj jleew, wie derwen bloos eefach nich wiet kjikjen, like, en ons, wie weeten daut, wie sent Sinda, ons fält een Rada. Jesus Christus, dee muak daut, dee neem de Sind opp sikj un betold daut aum Kjriez, waut hee haft sea väl, sea diere Pries haft hee jetolt. Wan wie daut nu aunnämen un wie dan ons deemootjen, daut es soo, Gott haft daut aula, de Jerajchtichkjeit un daut eewje Läwen, waut hee well ons jäwen, daut haft hee. Un hee haft ons Läwen jejäft. Hia tweschen es, wan de Deemoot, wan wie ons doa nich loten nenkomen un wie deemootjen ons un stonen daut too, wäa wie sent. Sind, sindhaftet Mensch, soo wie brucken diene Jerajchtichkjeit, wie brucken daut no dien Kjriez komen un loten ons wauschen en dien Bloot, froagen die om Vejäwunk un loden die en en ons Hoat, waut du en ons wonen deist. Ooda wan wie noch Dinja wudden haben, trajcht to moaken, waut doa hia opp Ieed fälen trajcht to moaken, oba mea uk nom Kjriez komen un doa aules hanbrinjen, brinj aules doa han un näm daut. Hee well jieren en ons nenn un met ons toop gonen un Jemeenschoft haben. Oba uk en sien Wuat studieren, like en sien Wuat, en sien Wuat. Oba onen daut woa wie daut bloos nich kjennen, wan wie nich en Gott sien Wuat läsen un de Heilje Jeist en ons un dee openboat ons daut, dan es daut schwierich. So, you know, daut es doa, daut es nu bloos, wie haben dise Tiet, daut Läwen, ons reed to moaken fa daut, waut wie daut soo kjennen befinjen. Aus hee sajcht, goot fa dän, wäa doa reed es. Un wie derwen nich met Woakjen ons daut vedeenen, ooda daut see denkjen, ekj woa hia soo läwen, ekj woa soo goot aus ekj kaun met dise un daut Dinja. Un dan opp Enj woa ekj mol seenen, wua ekj dan hantraf, Gott woat ons doa hansaten. Daut es nich sien Ziel. Hee kaun daut goot. Gott es Gott. Hee kaun aules doonen, waut hee well. Oba hee well daut jieren haben, daut wie sellen dän Fräd aul oppnämen un en am un dan opp daut buen. Opp daut buen. Wie woaren en 1. Korinta 3, wie woaren doa noch met je rund to läsen, waut hee sajcht, opp waut fa Grunt wie kjennen buen. Oba jo, daut es waut daut ieeschte Enj, soo aus ekj daut vestonen kaun, waut eene strenje Woarnunk es, dit Jlikjnis, reed to sennen. Un dan, wan wie mol wieda läsen, hia de Äwaschreft äwa daut näakjste Enj, daut schrift, de trua un de ontrua Kjnajcht. Soo, hia deit hee uk, hia wiest hee daut beides. Hee wiest daut beides, de trua un de ontrua Kjnajcht. Wie wellen mol läsen von Matäus, I mean, sorry, Lukas Kapitel 12, 41 bat derch 48. Woa wie dit eemol läsen un dan woa wie seenen, waut daut to ons sajen deit, waut de Jeist rät derch daut. Soo, aus hee dit jesajcht haud, waut daut doa wia, wie weeten daut Petrus, dee haud leicht Froagen, soo to de Jinja vetald hee dit doa, un sent veleicht noch mea doa jewast, oba eemol hia en Lukas Kapitel 12, Varsch 41, sajcht et dit. Un dan fruach Petrus: Herr, vetalst du dit Jlikjnis bloos to ons ooda to aule? Dan wia daut jlikj met soo waut, jo, daut es bloos to ons hia dit Jlikjnis, ooda, ekj jleew, wudden sajen, dit rät to aule, noch to vondoag, to mie rät dit uk noch emma. Daut es aul 1000 Joa trigj, wua Jesus dit säd, un daut rät vondoag noch gaunz kloa to mie. Un dan sajcht Jesus, un doaropp auntwuat de Herr: Wäa es dan de trua un de kluaka Kjnajcht? Dan säd de Herr, dän sien Herr aunstald äwa de Deena to woaken un am to rajchte Tiet äa Äten to jäwen. Dit sajcht Jesus to Petrus opp de Auntwuat, waut hee am fruach. Daut woat fa dän Kjnajcht goot sennen, wan de Herr am doabie traft, daut hee daut deit, wan hee trigjkjemt. Ekj saj junt oprechtich, dee woat am veauntwuatlich moaken fa aules, waut hee besett. Soo hee, wan hee tru es, hee woat am daut aunvetruen, opp aules, waut hee besett, waut de Herr, daut es, wan maun sajcht, sien Oabeida, wan hee tru es, hee jeft dän aule Rajcht fa aules, waut hee besett. Oba wan de Kjnajcht sikj sajcht: Mien Herr kjemt noch lang nich, un fangt aun, mank de Deena beid Maunslied un Frulied romtoschlonen, un fangt aun to fräten un sikj to besupen, dän Kjnajcht sien Herr woat een Dach komen, wan hee nich doamet räakjent. Soo, dit, hia deit et aul de trua un de ontrua Kjnajcht. Rät uk sea kloa to mie, you know, waut, wua best du, waut deist du? Jleefst du, Jesus kjemt noch lang nich fuaz un ekj bu hia mie selfst? Et sajcht krakjt soone Warning, tal doa aun. Dien Herr woat uk komen to eene Tiet, wua ekj nich met räakjnen doo. Un daut es uk waut, aulsoo daut derw wie nich beduaren, wan wie ons deemootjen ver Gott, ver Jesus un komen opp good terms with him, daut hee ons Vejäwunk kaun fa onse Sinden. Wie nämen daut aun, daut Jeschenkj, waut hee haft, un läwen uk fa am un doonen dän Deenst, waut hee fa ons haft. Daut kaun veschiednet sennen, daut saj ekj uk krakjt waut, daut bloos tru sennen, oba tru to Gott, met de Jerajchtichkjeit jekjleet sennen un met dän Heiljen Jeist en ons dachen loten. Un, you know, nich soo, aus jie wudden sajen, soo greiw, haulf hia, haulf doa, soo daut es nich waut Gott well. Hee well daut kloa haben. Hee, aulsoo, wan hia wieda sajcht et en Varsch 45, oba wan de Kjnajcht sikj sajcht: Mien Herr kjemt noch lang nich, un fangt aun, see, daut es jetzt, soo daut, soon Trubbel hab wie veleicht uk foaken, like, de Tiet es aul soo lang, soon poa dusent Joa vondoag, un de Herr kjemt nich, soo wäa weet, you know, kaun veleicht noch lange Tiet dieren. Un ekj jleew, daut es goot, wan wie soo daut dan kjennen denkjen, daut kaun noch eene lange Tiet dieren, oba ekj well soo läwen, waut ekj reed sie vondoag. Soo sell wie läwen. Wie weeten noch nich, wanea daut es. Daut kaun noch lang dieren. Soo kjenn wie denkjen, oba soo läwen, vondoag kaun ekj ver Jesus stonen un hee woat sajen: Ekj kjan die un ekj kjan die nich, du best een von miene. Soo, daut soo kloa, waut wie vondoag reed sent. Wan wie dän Fräd nich haben un de Fräd un waut wie daut kjennen, soo daut sajen, dee doa, dee doa met Kjwälen un see denkjen, like, fa die es daut nich, no, daut brukt bloos deemootjen un Gott sien Wuat läsen, waut daut sajcht, ooda wäm froagen, sajen: Ekj hab disen Fräd nich, mie fält Help. Doa sent väle, waut daut haben, dee wudden die kjennen Schreftstäden wiesen, wua daut schrift, wäa Gott es, wäa du best, waut du motst doonen, om jerat woaren. Soo, daut es nich een Väajäwen, waut wie, ekj weet bloos nich, woo ekj daut saul, waut ekj daut kaun. Aulsoo daut, deemootjen to am, un hee well jieren met ons, hee well jieren ons dän Fräd jäwen. Un wan wie dän Fräd haben, dan sent wie frie, soo aus wie aul sungen, daut es jesungen woat, daut es soo wundascheen, soo frie, soo frie sennen en Jesus Christus opp daut. Well wie seenen. Soo, jo, like, hee woarnt Jesaja, wan wie nu soo denkjen, ekj kjeem nich, ekj fang aun to fräten un to supen un aul daut, es daut hia, jo, hia es nich mea koftig, opp eemol soo woarnt hee hia, dän sien Kjnajcht, dän Kjnajcht sien Har woat to eene Tiet komen, wan hee nich doamet räakjent, un to eene Tiet, von dee hee nich wist. Soo, hee wist dee nich, hee docht soo, ah, schluat noch lang un waut es mol dit ooda daut. Oba daut sajcht uk, un am woat hee strofen. To eene Tiet, wan hee nich wist, un woat am strofen. Soo, am woat jestroft woaren doafäa, un woat am sienen Loon met de Onjleewende toop jäwen. Soo, de Onjleewende, daut es, wie weeten daut, fa waut, wäa sikj doa nich woat en dise Tiet reed moaken, waut hee een Jleewenda aun Jesus Christus es. Daut es de Onjleewende, un daut es de Onjleewende, dee woat nich jerat sennen, dee jeit veloaren fa emma, fa emma. Dee haft, wie haben kjeenmol eene Tiet noch eemol, wie woaren daut ieeschte Mol haben wie daut jemist, dan woat daut toom tweeden Mol. Een Chance, een Chance, un daut haben wie nu, un daut es bloos schrakjlich, daut nich woatonämen. Wie woaren daut, aus wie daut, ekj saj noch mol, aus wie daut jlikjen ooda nich, daut es nich de Froag. Wie woaren daut, wie gonen daut entjäajen, een von de beid Wäaj, saj wie, oba wie kjennen ons dän wälen, dän rajchten Wajch, un met Gott siene, derch Gott siene Jnod to läwen, un nich daut wie doa perfekt sent, daut es Gott, waut hee velangt, wie sent bloos eefach nich perfekt. Wie sent hia opp de Welt en Fleesch, wie derwen nich en onse Jefeelen gonen, waut wie een Dach wudden soo denkjen, wow, vondoag, ekj feel soo goot, wan Jesus vondoag kjeem, vondoag wudd ekj reed sennen, morjen denkj ekj veleicht waut aundret. No, wie motten daut aunnämen un opp daut buen, waut Gott sajcht, wäa wie sent, un doa nich aun twiewlen. Oba Jesus, dee haft daut jesajcht von dän ontruen Kjnajcht, wiels dee woat, doamet dee Loon kjrieen, dee, waut dee nich jleewen. Un dan en 47. Varsch. De Kjnajcht, dee doa wist, waut sien Har von am velangd, un sikj oba nich reed muak, un nich deed, waut hee sull, woat väl Schläaj kjrieen. Oba wäa daut nich weet un deit, waut doa mott jestroft woaren, woat weinja Schläaj kjrieen. Wiels wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl velangt woaren. Un wäm väl aunvetrut es, von däm woat uk väl jefodat woaren. Dit es uk wada soo, soo aus ekj daut vestonen kaun, hia es daut soo, you know, wan wie daut weeten, met soo eena wudd, ekj sie uk lang soo jewast un ekj jleew uk, sent vondoag dän Dach noch väle Menschen, waut doa, dee weeten daut soo, dee haben kjeen Twiewel nich, daut, waut Gott Gott es, Jesus Christus hia opp de Ieed wia, hee storf, hee fua em Himmel, aul daut, daut weeten, oba jie daut never nich mol perseenlich auntonämen un deemootjen un dealen met daut on a personal level, daut komen nom Kjriez un mol sajen, opp een Rod doa un doa krakjt daut mol äwareen moaken met am un daut oppnämen un loten ons oppbuen, oba derch Gott sien Wuat, met daut Gott sien Wuat studieren un en daut läwen un de Jnod un Dankboakjeit. Wan wie daut weeten un daut oba nich doonen, daut ekj meen, wan wie daut weeten, wie doonen daut oba nich. You know, soo aus ekj daut vestonen kaun, wie sent eefach, wie sent uk bloos nich jerat. Ons woat, soo to sajen, wie woaren jratre Kjwäl derchgonen aus dee, waut doa, waut de tweede sajcht, oba, na, fa dän tweeden sajcht hee, oba wäa daut nich weet un deit, waut doa mott jestroft woaren, woat weinja Schläaj kjrieen. Soo, un fuaz hia aun, doa explaint sikj daut selfst. Wiels von wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl velangt woaren. Un aun wäm väl aunvetrut es, von däm woat uk väl velangt woaren. Soo hia, ekj meen, jefodat woaren. Hia sikj daut nich soo, you know, daut woat noch mol rajcht soo sennen, wan eena daut woat missen, eena haft daut lang han jewist, daut Evangelium, un eena haft sikj nich jedeemootijt ver daut un daut aunjenomen, waut Gott am aunbeeden deed. Daut Schrift, dee woat väl Schläaj kjrieen. Ekj, you know, ekj jleew bloos fa mie, waut daut sajcht, ekj well opp kjeen Wajch doa sennen, dicht bie to komen, well, ekj wist daut, oba ekj wull, you know, proowen met soo weinich Schläaj, no, bloos ekj well leewa krakjt no de aundre Sied, soo dicht bie no Gott un en dee Jnod un soo gaunz soo tru sennen aus ekj kaun, soo aus hee mie daut schenkjen deed, fa am to läwen, oba mie dit noch nich waut dicht bie komen, nich mol. Wäajens wie, wan ons väl aunvetrut es, woat uk väl velangt woaren, un daut kaun uk wada sennen. En de Oabeitsstäden, en onse Famieljes, leiden, tru sennen met Jelt, met Wieed, nich läajen, un you name it, daut es de aula. Von daut nich proowen, well, weet du, dit noch wudd kjennen, dan wudd daut noch, aulsoo, leewa bloos krakjt, von daut well ekj bloos aula nich, ekj well leewa, ekj well doa sennen, wua Jesus un aun am dicht bie un wausen un wausen. Un nich opp Jefeelen gonen, daut see sajen, wie weeten, onse Jefeelen, dee doonen opp dol, dee doonen nich äwareen, nich aule Dach, bloos waut Gott sajcht, wäa ekj sie, un opp daut buen, hee woat ons Krauft jäwen, un wie woaren de Fräd werkjlich en ons haben, un de Heilje Jeist, dee well Jemeenschoft haben, wie bäden to am, wie, soo, jo, soo dreid daut aulemol to mie, daut hia, dit Jlikjnis, dit es soon Enjstje von de Jlikjnissen. Un Jesus, daut wia soon feina Liera, es von dän ieeschten Dach noch aulemol, see haft daut soo fein oppjestalt met de Jlikjnissen, daut maun daut met däm denkjen moakt, un daut es een bät, talt junt daut mol äwa, ekj hab selfst ons daut äwatalen, woo daut, even met onse Kjinja, un, you know, wan daut uk soo es, wie kjennen de Kjinja gaunz vetruen, wan hee waut sajcht, dee sellen daut gonen doonen, wan wie lota froagen, haft hee daut jedonen? Jo, jo, dan, du weetst daut, oh jo, daut haft hee, wan hee daut jesajcht haft, daut wudd hee, daut haft hee jedonen. Ooda, jo, ekj hab daut jedonen, un ekj kaun mau sajen, nee, jo, un dan met soo trigj, like, I don't know, yes, jo, ekj, no, daut es doch nich soo jedonen, like, soo, no. Dit rät hia von de Tru, waut ons aunvetrut es, Tru kjricht goot vedeent, un uk, wan et hia rät von Strofen, wie kjennen daut uk soo, wan wie weeten, eena von dee, dee haft daut aunjeleit, you know, dee wist daut, dän vetrud ekj mea, dee sull daut soo fieren, daut et aula fein utkjeem, un hee deed daut oba nich, un nu sent de aundre doaderch uk noch en de Schwierichkjeit nenjeroden, dan wudd wie uk aul, daut es menschlich jedocht, uk aul sajen to disen, hey, ekj vetru die daut aun, un du hast et nu soo, nu sent aul dee uk, you know, dan woa ekj die dolla strofen aus dän, dee kjrieen äa Loon, oba die woa ekj eefach, you know, een bät soo sent, rät daut to mie, wäajens hee haft ons daut aunvetrut, un wan wie wisten, waut wie sullen doonen, un deeden daut oba nich. Like, again, ekj kaun daut nich soo krakjt explain, meent daut krakjt daut, to mie rät daut aulemol äwa dän Wajch, daut fa mie es daut bloos nich ne Froag, okay, ekj sie, aus ekj noch jrod wudd doa bowen sennen, aus ekj wudd bloos soo väl doa bowen sennen, soo aus Gott mie schenkjt, daut ekj, waut ekj doa sie, waut hee kaun sajen, waut ekj mank dee sennen, goot, wan de Herr trigjkjemt, traft die doabie, nich en diene Woakjen, waut du kaust vedeenen, oba aulemol, daut de Jeist daut schenkjt, daut ekj de Laumpen brennen lot met dän Heiljen Jeist un waus en am. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba daut soo, waut ekj doa soo vestonen kaun. Un wie haben mol ne 1. Korinta, 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 11 läsen. Hia sajcht daut krakjt, opp waut Grunt wie kjennen buen, wan wie daut haben. Wie haben ons hanjejäft un wie haben Jesus Christus aunjenomen. Wäajens wie weeten daut met Woakjen, de Woakjen waut wie doonen, dee sent nich jeldich, daut ons daut eewje Läwen jäwen. Oba, jo, es hia en 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 11, doa schrift daut: Kjeena kaun eenen aundren Grunt lajen aus dee, dee aul jelajcht es. Un daut es Jesus Christus. Opp disen Grunt kaun met Golt, Selwa, diere Steena, Holt, Hei ooda Stroo wieda jebut woaren. Oba en jiedrem siene Oabeit woat ver dän Dach komen, dee Jerechtsdach, wan daut woat daut kloa moaken, waut doa bliewen woat. Wiels de Dach kjemt met Fia, un derch daut Fia woat sikj daut wiesen, von woone Sort jiedrem siene Oabeit wia, un wan daut waut opp dän Grunt jebut es, de Fiaproow bestonen woat, woat deejanja Loon kjrieen. Wan oba irjentwäm sien Woakj vebrennen woat, dan woat dee Schoden lieden. Hee selfst oba woat jerat woaren, oba mau jrod soo aus ut däm Fia jeräten. Soo, hia es et uk wada kloa, daut rät uk to mie, soo, jo, opp waut fa Grunt bu ekj? Wan ekj irjentwaut doo fa dän Näakjsten ooda fa de Kjoakj, ekj donate, irjentwaut, opp wäm sien Grunt ekj aules bu, en daut gaunze Läwen, opp wäm bu ekj? Doo ekj daut opp mie selfst? Jleew ekj, ekj sie noch soo, sie ekj meist noch soo huachmootich un jleew, you know, ekj woa daut selfst doonen, un ekj jleew opp eemol woat Gott daut sajen, daut es een gooda, dee deit aules feinlich, daut, no, no. Daut es bloos, de Grunt es jelajcht. Aules waut wie doonen, aules waut wie doonen to dän Näakjsten, you know, wan daut opp disen Grunt jebut woat, wiels hee rät hia von, opp disen Grunt kaun sea fein, wan hee sajcht, met diere Steena, met Golt, met Selwa, daut rät dan von, daut sent goode Woakjen, waut wie wudden doonen. Wie sent, you know, wua emma wie deelen daut Evangelium met, ooda wie halpen dän Noba, dee fält needich Jelt, ooda, aules, daut sent aules goode Woakjen, waut doa en dee savings account nenn deit, wua daut nich vekjemt, daut es dieret Golt un Steena, wan Jesus, wan daut hia rät von met Fia jeprooft woaren, daut es, wan wie woaren em Himmel sennen, doa woa wie uk, woat et vondoag komen, waut wie jedonen haben, opp waut wie jebut haben, even, dit rät hia to Christen. Soo, wan wie proowen, aulsoo, daut om ons to läwen, waut emma wie doonen, daut wie daut opp dän rajchten Grunt buen, opp Jesus Christus, opp dän Grunt, waut doa jelajcht es. Wiels, wan et hia rät von Holt un Stroo buen, daut, ekj kaun daut soo vestonen, dan wudd daut soo sennen, wiels, wan Jesus doa woat sajen, woat am daut sajen, jo, ekj hab die jerat, du hast daut aunjenomen, soo, jo, daut es, du best jerat, wua mau jrod soo es em Fia jeräten, soo aus daut hia sajcht. Oba dit, de Dinja, waut du deetst, du wieescht emma bloos hinjaraun, selfst no mea Jelt, un dien Nas wäakja moaken doa, soo daut, wan ekj doa nopp kjikj, daut vebrent, daut haft kjeen Wieet fa mie. Oba wan du no de, du jinjst opp de Gauss, du vetalst Menschen un du weetst dee nich mea, un dee sent jerat, aul dit deetst du, dit es hia wiels, du deelst daut met, daut es opp Golt, daut besteit, okay, soo daut, äwa dän Wajch kaun ekj daut vestonen, daut hee daut hia sajen, soo, wie bloos, soo goot aus Gott ons daut schenkjt, opp dän Grunt buen, waut aul jelajcht es. Un fuaz doa unja, 1. Korinta Kapitel 3, Varsch 16. Aus hee hia sajcht, hee, soo sajcht hee: "Weet jie nich, daut jie Gott sien Tempel sent un daut Gott sien Jeist en junt wont?" Soo, de Heilje Jeist, dee wont en de Tempels. Un jieda eena, wäa Gott aunnemt, un de Heilje Jeist es doa bennen, wäa Gott sien Tempel to Schaund moakt, dän moakt Gott uk to Schaund. Gott sien Tempel es heilich un jie sent de Tempel, sajcht hee, jie sent de Tempel. Soo, jo, ekj jleew bloos, daut es wundascheen, Jesus siene Lia, waut hee haft fa ons, wua wie bloos lieren un nich mol doaropp, ekj fink daut soo, wan ekj daut lieren doo, oh, dit woat jan trafen, dit mott dee, soo, wan ekj daut schap un fa mie daut rät, oba daut es wundascheen, de Mensch, de Dieren, fa eenem sien, un uk daut wieda, uk daut metdeelen, oba eemol sea, sea wieetvoll, wie kjennen, wan wie dit aula nich doonen, Gott sien Wuat studieren, opp iernst fa ons Jebruck, jo, daut väl, väl schwanda, daut es, jleew ekj, nich Gott sien Well. Ekj jleew, daut es bloos, eena woat emma, eena wausst, eena kjricht emma een jratret Velangen, un wie motten bäden doarom, daut Gott ons kaun, you know, daut Velangen no sien Wuat un met am emma noda komen, met am toop gonen. Wiels hee well bloos eefach han, daut hee well ons raden un hee jeft ons de Jeläajenheit un daut wie ons daut nich wudden loten verbie gonen. Wiels, hia es noch de eene Städ, waut ekj veleicht uk noch woll, woo sikj hia äwaläsen, oba eemol, wie weeten, daut hee kjemt trigj un daut es daut jeschräwen daut en 1. Korinta Kapitel 15 von Varsch 50 bat derch 58. Ekj woa hia nich väl Tiet nämen hia, oba mie haft daut boo sikj to läsen, wan ekj kaun. See, wie weeten, daut Jesus Christus, dee woat plötzlich trigjkomen un haft daut en 1. Tessalonicha 4:16 un en Matäus 24 un hia soo, 1. Korinta Kapitel 15, doa es, lot sikj daut emma hia, daut woat sea boo sikj gonen, wan hee woat komen. Oba Breeda, dit saj ekj junt, Fleesch un Bloot kjennen Gott sien Rikj nich oawen. Un waut vewäsen kaun, kaun nich daut, waut onvewäslich es, oawen. Horcht mol häa, ekj saj junt een Jeheemnis. I tell you a secret, sajcht hee. Ekj saj junt een Jeheemnis. Wie woaren nich aula stoawen, wie woaren oba aula veendat woaren. Daut woat plötzlich komen en eenen Uagenblekj, wan de latste Trompeet blosen woat. De Trompeet woat jeblost woaren un de Doodes woaren oppstonen, onvewäslich, un wie woaren veendat woaren. Daut es soo, daut Daut es soo, dit waut vewäsen kaun, mott daut auntrakjen, waut nich vewäsen kaun. Un dit waut stoawen kaun, mott daut auntrakjen, waut nich stoawen kaun. Oba wan dit waut vejeit, daut auntrakjen woat, waut nich vejeit, un wan dit waut stoaft, auntrakjt, waut nich stoaft, un dan woat daut werkjlich soo sennen, aus daut jeschräwen steit: De Siech haft dän Doot oppjeschluckt. Un de Doot, wua es dien Siech? Doot, wua es dien Stachel? De Doot sien Stachel es de Sind. De Sind äare Krauft es daut Jesaz. Oba Gott saul jedankt woaren, un dee ons derch onsen Herrn Jesus Christus dän Siech jeft. Doawäajen, miene leewe Breeda, stot faust un lot junt nich omschmieten. Nämt emma too en june Oabeit fa däm Herrn. Denkjt doaraun, daut june Oabeit fa onsen Herrn es nich vejäfs. Soo, wie schluten met dit. Soo, dit es een Varsch, wua hee ons uk tooroopen deit, daut daut plötzlich komen un wie kjennen nich soone Kjarpasch aus wie nu haben, wie woaren niee Kjarpasch kjrieen, om doa sennen, wua hee nu es. Un dan wada, oba jo, jie haben daut jehieet hia, waut daut hia schrift, oba jo, ekj vetroo mie, jie dan tus uk wieda studieren un waut daut Wuat Gott sajcht, daut es bloos soo väl, daut es soo väl, un hee wudd bloos lang kjennen doa noch wieda von räden, oba wie woaren hia nich too engonen met, oba ekj wull noch bloos waut sajen, wan doa jemaunt es, wäa dän Fräd nich haft un dee kjant daut nich, nich bleed sennen, irjentwäm von ons, irjentwäm froagen, fa to bäden fält, ooda wiesen, wua schrift daut krakjt, wiels daut waut ekj begonen hab, es de Vejäwunk fa irjentwaut, like, aul soone Sachen. Nich daut fa mie, wie weeten daut vondoag, sent wie hia, morjen weet wie nich, ons es de Morjen nich vesproaken. Un wie wellen daut oba nich missen. Wie haben bloos dän gaunz eensje Reis hia opp dit korte Läwen. Soo, ons schwoa moaken un met dee Fräd, waut Gott ons jeft, wieda läwen. Un wie wellen noch eemol waut toop ons toop nämen toom Jebäd. Un himmlischa Voda, wie komen noch wada ver dien heiljet Aunjesecht, ver dien Throne of Grace. Herr, wie sent die soo besonda dankboa. Dankscheen fa waut du fa ons jedonen hast aum Kjriez, Jesus Christus. Ieeschtens uk fa Gott, waut du dien Sän schenkjen deetst hia opp de Ieed, daut hee ons hia kunn wiesen, wäa wie wieren, woo sindhauft wie wieren un woo ons een Rada fält un waut wie daut nich opp kjeen aundren Wajch kjrieen, aus wie deemootjen ons un bekjanen daut met ons Mul, woo sindhauft wie sent, un wie sent veloaren opp emma, wan daut nich es fa die, Jesus Christus, daut du ons vejäwen deist, kjenn wie nich mol em Himmel, oba Herr, du woascht ons daut jäwen, Herr, muchst du ons daut vejäwen, un daut wie kjennen en Fräd, en Fräd met die toop waundlen, de Tiet, waut du hia ons jäwen deist hia opp de Ieed, mucht wie die veharlichen un lowen un priesen un methalpen, Herr. Wie danken die fa, Herr. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa waut du ons hia hast loten läsen ut dien Wuat. Herr, mucht daut Frucht brinjen, mucht daut nich ladich trigjkomen no die, Herr, mucht daut Fräd un Fräd un uk aunspornen fa ons nodren no die. Herr, du kjanst ons bäta aus wie selfst doonen, waut wie aules en secret hoolen un wellen daut nich vondoag met un wie kjennen nich frie woaren doavon, wie kjennen nich Siech doaraun. Herr, muchst du uk ons aunschieren, daut wie daut utkromen un brinjen daut no die. Un mootich onse Laumpen brennen loten en de Welt, en dise diestre Welt, Herr. Soo daut dreien deit, daut uk soo, du weetst krakjt, waut du doamet west, du best en Kontroll äwa aules, waut wie nich derwen en Fia gonen, Herr. Wie kjennen Fräd haben met die, Herr, muchst du uk met de betriebte, eensome Menschen sennen, du kjanst jieda Hoat, Herr, mucht dee bloos, mucht dee sikj jefrescht feelen, muchst du ons aula toop haben mea Moot jejäft, die notofoljen un met dien Jeist jefelt, daut wie kjennen wieda fa die gonen, Herr. Ekj dank dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen.